Iyo ngingo twayakiriye neza cyane, twayakiriye neza cyane kuko ni ingingo iza gutezurira ibice byinshi by'igihugu, haba amapirizo yonyene, haba imiryango, haba igihugu. Ni ukuvuga rero iyo ngingo ntawe utoyishima. Dusabye gusa ababijejwe kugira babishyire mu ngiro banyarukije kugira uwufise arekurwa n'ico kigongwe atahe hakiri kare, hanyuma bizotanga icizere haba mu banyagihugu, haba no mu basigaye bapfunzwe, babone ko bategerezwa gufata ingingo kugira ntibasubire kugwa mu vyaha. Ubutumwa tubahaye tubatekerera, kandi mwavyumvise n'impanuro babatekereye mu majambo yose yavugiwe hajya, ni yuko boshika mu mihana iwabo, bakabona akigoro, bakabona ikigongwe se Barundi yabagiriye, hanyuma bigatuma badasubira kugwa mu byaha, kugira ngo basubire iyo baje bava, bavuye mu busho, mu mpimba, ariko bakore kugira igihugu gitere imbere. Gutyo bitume igihugu giteye imbere, bituma n'ibyo byaha bigabanuka, ahubwo araba imiryango itera imbere, igihugu gitera imbere, hanyuma n'igihugu gitera imbere.